Құрметті маңғыстаулықтар, Қазақстан Республикасының халық жазушысы, мемлекет және қоғам қайраткері Әбіш Кекілбайұлының 80 жылдық мерейтойы қарсаңында, ағымдағы жылдың 20-22 мамыр аралығында республикалық Әбіш оқулары байқау өтеді. Байқаудың ашылу салтанаты Нұрмұхан Жандорин атындағы облыстық музыкалық драма театрында 21 мамыр сағат 11:00-де басталады. Байқау шаралары сағат 14:00-ден бастап, достық үйінде жалғасын табады. Келіңіздер, көріңіздер.